Phaidi chwngbo chini dophani bagwi tei haino naithok naithok sa. Tolao thangnai. Phaidi chwng tabuk chini narwai tolao thangnai. ভাই, শোনা, তুমি কি? শোন, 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 শোন। President Borom Mohodoy. Abinash Debbarma. Prajit Debbarma. Chini kwcham MLA no certificate yapharna bagwi. Media rokno, joto media takhuk rokno belai tini o jaga Golaghati Bidhan Sabha ni bisingo Doyaram kami o tini komse kom chini oro kaisa thwi rwmani panda, o thwi rwmani panda o chini montri Sukla babu bo manjakjak, tei oroni joto oroni agini MLA kwcham tei oroni Himani Debbarma bachanai bobo manjakjak, tei motamuti tini thwi rinai rok 50 jononi bisi thwi rinai tongo. Ang message rinai o, mwtwi hai kaham program teibo joto jagano wngthung. Thwi mane jibon dan, kaisa thwi packet ni bagwino onek thwi, onek jibon hari thango. Aboni bagwino ang message rwo o dophano, phaidi chwngbo chini thwi rilainai, thwi riwi jibon dan khailainai. Tei sikla motharokno ang kwcharo, chini somajni jara sikla tabukbo hamya sitra bai je kubul tongmani, phekjaknai memang kubul tongmani, o kubulno manwi hoite chwng jotono pal khaiwi, chwng mililaiwi, chini bwsa bwtwi rokno chwng agami dino ma banchirinai. Samajik bhabe, sorkari bhabe joto kichu sombhob ya, kintu samajik bhabe joto kichu sombhob. Abo bai no media ni bisingtwi ang kwcharnai, chini sikla rokno, sikla chalai rokno, thwinani lama thang tongbaikha chini borok 80% chini borok rok je phekjakna lama kubuljak. Aboni bagwino chini nong bisingtwi khe media ni bisingtwi ang koboknai, phadi o dopharok, o bwsarok, mwtwi hoite norok mukto wngsidi, wngya khe chwng chini dopha chwng tei kwthang narwk manglakha, mo phekjakna manwi hoite jotono rokha khalina nangnai, palkhai ma agulak nangnai. Hambai joto media rokno, jotono khulumkha.